Dewch ni wedi o. Diolch yn ei ti o Dduw am gyfle arall I ddod yma I geisio dy wyneb ac yn cyflwyno'n hoedfa I ti ac yn gofyn am nerth I ddyrchafu di, I dy geisio di ac y byddu di yn cael yr holl fawl yma yn ein plith. Tyrd lawr a nertha ni felly, ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 186. 186, nid oes pleser, nid oes tegan, nid oes enw mewn un man, ei fri a'i holl ogoniant fydd a lesiau mhenaid gwan, ond fe Iesu fe hunan yw fy niw. 186 gen I sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd aluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrgweddi nesaf cael ei chynnal ar y 3 nos Iau o'r mis sef Rhagfyr 17, yr ail ar 15, hanner awr wedi 7. Ond nos Iau yma, fe fyddwn ni'n cynnal ein noson o garolau, yma yn y capel am hanner awr wedi 7 ac fe fydd yn aluniaeth ar ôl, ac hefyd fe fydd yr oedfa ni'n gobeithio yn fyw ar y we hefyd. Felly, os chi'n nabod pobl sydd â diddordeb I ddod, yna mae yna ddigon o gerdiau, fedrwch chi rhoi iddyn nhw.
neu os nad ydyn nhw'n gallu dod ei fod yn werth sôn wrthyn nhw i bod yn bosib ymuno yn fyw ar y we hefyd. Hefyd ar y cerdiau yma, mae na wybodaeth am ein hoedfa Nadolig, ac fe fydd honna'n cael ei chynnal noswyl y Nadolig, felly Rhagfyr 24, ond yn hwyr yn y nos, chwarter wedi 11 yn y nos, felly yn croesawu'r Nadolig ac yn gorffen felly tua hanner nos. Felly anodd i lawer i ddod i'r oedfa honna, ond os ych chi'n gallu, yna mae croeso chi ddod, ac eto, os nad ydych chi'n gallu dod, ac eich bod chi yn eich cartrefi, yna falle gallwch chi ymuno gyda ni yn fyw ar y we pryd hynny hefyd. Bydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul hanner awr 3. Ar wrth i ni gymryd y casgliad, gan ni tra'r ein heistedd emyn i 532. 532. Fe daw ein darlleniad o lyfr Eseia yn yr Hen Testament, Eseia, penod 49. Eseia, penod 49, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Gwrandewch arnaf ynysoedd ac ystyriwch y bobl o bell, yr arglwydd am galwodd o'r groth o ymysgaroedd fy mam y gwnaeth goffa am fy enw. Gosododd hefyd fy ngenau fel cleddyf llym, yng nghysgod ei law ymcuddiodd a gwnaeth fi yn saith loiw, cuddiodd fi yn ei gawell seithau. Ac yddywedodd wrthyf, fy ngwas i ydwy ti, Israel, yr hwn yr ymogoneddaf ynot. Minnau ydywedais yn ofer y llyfuriais, yn ofer ac am ddim y treiliais fy nerth, hynny mae fy marn gyda'r arglwydd am gwaith gyda'n Duw. Ac yn awr medd yr arglwydd, yr hwn am lluniodd o'r groth yn was iddo, i ddychwelyd Jacob ato ef, nad ymgasglodd Israel, eto gogoneddus fydda fi yng ngolwg yr arglwydd am Duw fydd fy nerth. Ac efe ddwedodd, gwael yw dy fod yn was i mi, i gyfodi llwythau Jacob ac i adferu rhai cadwedig Israel. Mi athroddaf hefyd yn oleini i'r cynhedloedd, fel y byddych yn iachawdwriaeth i mi hyd eithaf y ddeiar. Fel hyn y dywed yr arglwydd gwaredydd Israel a'i sanct, wrth y dirmygedig o enaid, wrth yr hwn sydd ffiaidd gan y genedl, wrth was llywodraethwyr, brenhinoedd a welant ac y gyfodant, tywysogion hefyd a ymgrymant mwyn yr arglwydd, yr hwn sydd ffyddlon, sanct Israel, ac efe ath ddewisodd di. Fel hyn y dywed yr arglwydd, mewn amser bodlongar y wrandewais,
ac yn ni ddiachawdwriaeth ydd gynorthwyais a mi ath gadwaf ac ath roddaf yn gyfamod I bobl I sicrhau y ddeiar I beri etifeddu yn etifeddiaethau anghyfaneddol fel y dywedych wrth y carcharorion ewch allan wrth yr rhai sydd mewn tywyllwch ymddangoswch ar y ffyrdd y porant ac yn yr holl uchelfannau y bydd ei porfa hwynt. Ni newynant ac ni sychedant ac nis teri gwres na hael hwynt oherwydd yr hwn a dosturio wrthynt a'i tywys ac a'i harwain wrth y ffynhonnau dyfroedd. A mi awnaf yr holl fynydd yn ffordd am priffyrdd y gyfodir, wele yr rhai hyn a ddeiant o bell, a gwele yr rhai acw o'r gogledd ac o'r gorllewin, a'r rhai yma o dir synim. Cenwch nefoedd a gorfoledda ddeiar, bloeddiwch gani y mynyddoedd, canis yr arglwydd ac ysirodd ei bobl, ac a drigarha wrth ei drieiniaid. Eto dywedodd Seion, yr arglwydd am gwrthododd, am harglwydd am anghofiodd, a anghofio gwraig ei phlentyn signo, fel nath o styrio wrth fab ei chroth. Ie, hwy a allant anghofio, eto my fi nid anghofiaf di. Wele ar gledr fy nwylo, yth argreffais di, dyfuriau sydd ger fy mron bob amser, dy blant a frysiant, yr rhai a ddinistriant ac a ddistriwiant a ant allan ohonot. Bydde bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti o Dduw unwaith eto am gyfle I ddod ger dyfron ac am gyfle I alw arna ti eto. Yn diolch I ti o Dduw am Sul, am ddiwrnod sydd wedi ei osod o'r neilltu, yn wahanol I weddill yr wythnos, I brysurdeb yr wythnos, ein bod yn gallu dod ata ti, I'th di, I dy geisio di, ddoli di, ac I'th bresenoldeb, ac felly o Dduw yn dod ata ti unwaith eto trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, ac yn diolch am yr efengil sanctaidd, yn diolch am yr holl bendithion sydd I'th blant di, yn diolch am maddeuant pechodau, am fywyd tragwyddol, am heddwch a Duw, yn diolch I ti bod yna le ar gael I ni yn gallu dod I wrando ar dy air di, ac o Dduw I ni yn tristau wrth feddwl mai pryn yw'r llefydd hynny lle mae dy air di yn cael ei chyhoeddi yn ffyddlon bellach. O Dduw, yn ein gwlad ni, yn wlad lle deinwyd yr efengil o'r fan hon I lawer I wlad, ac eto o Dduw, mae ein gwlad ni wedi hamddifadu o hyn bellach. Nid oes yna dystiolaeth pryn, oes yna dystiolaeth yn ein gwlad ni I'th efengil di. Ac felly o Dduw, I ni yn cyflwyno'n gwlad I ti unwaith eto, ac yn gofyn I ti I faddau ni am adael y pethau hyn ddigwydd, I adael y pethau hyn lithro o'n gafel ni. I ni o Dduw wedi caniatáu I'th bobl I droi cefn ar y gwir addoliad ac wedi troi at ffyrdd eraill ac I leihau yr safon hynny sydd yn yr efengil ac o Dduw hyd yn oed mewn llawer iachos wedi troi yn llwyr oddi wrth y gwir efengil ac wedi creu rhyw efengil newydd. O Dduw, I ni yn edrych ar ein gwlad ac yn torri'n cylonau wrth I ni weld cyflwr ein gwlad, ond hefyd o Dduw, I ni yn cyffesu ger dyfron ein bod ni'n tristau wrth I ni weld ein cylonau ni'n hunan, ein bod ni wedi troi ein golwg oddi arna ti, ac o falle o Dduw yn digaloni ambell waith ac yn hyd yn oed yn ame. O Dduw, maddau ni ein bod yn ame dy fod ti yn holl alluog. Maddau ni o Dduw nad ydyn ni yn dod yn disgwyl pethau mawr o ddwylo di. Ac ni yn gofyn I ti o Dduw I drigarhau wrthym ni o'r newydd ac I ti ddod yma i'n plith ni ac I ti ddod i'n cynhesu'n cylonau ni ac i'n gyffwrdd ni yn unol a'n sefyllfa ni o Dduw I ni yn gwybod bod bob yr un ohonom yn gallu dod mewn cyflwr gwahanol, rhai sydd ddim am fod yma ac o Dduw yn dod o ran llawer I reswm, ond eto ddim yn dod oherwydd dymuniad I daddoli di ac yn gweddio o Dduw ar I ti I weithio ar I cylonau nhw I agor I llygaid mwyn iddynt weld eu hangen am waredwr. O Dduw, eraill efallai sydd wedi ffeindio bod eu cylonau wedi oeri tuag at y air di, ac eto o Dduw ddim yn ei gydnabod, ddim yn ei weld, ac eto o Dduw yr enaid yn mynd yn galetach ac yn galetach ac yn oerach ac yn oerach. Ac o Dduw, I ni yn gweddio ar ei ti deffro nhw, ar ei ti beri iddynt I weld eu cyflwr. O Dduw, rhai yn dod yn bryderus, ac yn ofnus am faterion bywyd, dyddiol bywyd o Dduw, hyn sydd yn gallu digwydd o ddydd I ddydd. I ni yn gweddio ar I ti roi cysur i'r rhai sydd mewn angen o gysur, argyhoedda'r rhai sydd angen I argyhoeddi.
Ni'n gofyn am galondyd i'r rhai sydd angen eu calanogi o Dduw. Ni'n gweddio i ti weithio ym mhob un o'n calonau ni, beth bynnag yw ein cyflwr a'n sefyllfa. Ni'n gweddio ar ei ti trwy nerth yr ysbryd glân, i weithio yn o'm oll yma. A rhai hefyd sydd yn ymuno gyda ni trwy wahanol gyfryngau. Ni'n gweddio Dduw ar ei ti i weithio ar ei calonau hwythau hefyd. Mor hawdd o Dduw pan yn gwrando o bell, ac eto Dduw ddim yn yr adeilad, yn hawdd i gadael i'r enaid i grwydro, i'r meddyliau i ddod i mewn. Ni'n gweddio rhai sydd yn ymuno â ni yn bell i ffwrdd o Dduw. Ni'n gweddio bydd ysbrydu yn tywall, cael ei dywall arnynt hwy hefyd. Y bydd yr ystafell efallai lle maent yn gwrando yn cael ei lenwi at bresenoldeb di. Nid oes dim byd yn rhiannodd i ti, does dim un lle yn rhy bell i ti. Ac felly o Dduw ni'n gweddio ar ei ti weithio yma ac ar hyd a lled o wlad a'r byd hyd yn oed. Ni'n cyflwyno'n gwasanaeth nos iau i ti. Ni'n diolch am yr hyn yr wyt ti wedi caniatáu ni i weld dros y blynyddoedd. Ac eto Dduw, ni'n tristau wrth feddwl mae efallai mae dyma'r unig adeg y mae'r rhai yn clywed dy air di yn cael ei chyhoeddi. Ond eto Dduw yn ddiolchgar am yr un cyfle hwnnw ac yn gweddio am yr un oedfa hon nos iau, yn gweddio byd na rai yn dod. Y rhai sydd wedi addo dod, na fydd unrhyw rywstyr yn dod ar ei traws ac y byddant yn dod yma i geisio ac i wrando ac o Dduw hyd yn oed i dderbyn ffordd a chawdwriaeth. O Dduw, ni'n gweddio felly ar ei ti ddiogelu'r pethau hyn ac mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod. Trwy garhawr ddim yma, presenola dy hun yma yn ein plith. Ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni ganu emyn rhif 400, bywhad y waith o arglwydd mawr dros holl derfynau'r ddaear lawr, drwy roi tywaltiad nerthol iawn o'r ysbryd glân a'i ddwyfol ddawn. 400, gewn ni sefyll i'w chanu.
Bydd awy'n testyn o Eseia penod 49 adnod 16. Eseia 49 adnod 16. Wele ar gledr fy nwylo yth ar greffais, dyfuriau sydd ger fy mron bob amser. Hoffwn i ddechrau trwy ofyn cwestiwn i'r rhai yma sydd heb gwneud proffes, sydd ddim yn credu, sydd yn gwrthod credu. Wel, mae pawb yn yr un cwch yn dydynt. Os nad ydych chi wedi gwneud proffes, yna yr hyn yw eich cyflwr yw eich chi wedi gwrthod gwneud proffes, eich chi wedi gwrthod credu, ac eich chi yn troi cefn ar yr ffordd iachawdwriaeth yma. Efallai chi'n dweud nad ydw i wedi troi cefn, ond yr hyn i chi'n wneud yn wythnosol ac yn ddyddiol, drwy beidio troi at yr arglwydd Iesu Grist yw troi yn bellach ac yn bellach i ffwrdd. Ac wrth i Sul fynd heibio Sul ar ôl Sul, yna mae eich calonau chi yn caledu mymryn fwy bob Sul. Felly dwi am ofyn, sut ydych chi yn edrych ar Gristnogion? Mi fyddai yn ddiddorol i ffeindio mas petai hynny'n bosib, ond siwr o fod yw e ddim yn bosib nag yw. Mi fyddai yn bosib i ni fynd allan i'r byd, yr byd fwy amlwg felly, i'r rhai sydd yn peidio mynychu cwrdd o gwbl. Falle mi fyddwch chi'n cael ateb fwy gones ganddyn nhw ynglŷn â'u barn nhw am Gristnogion. Ac hyd yn oed felly byddai'r farn braidd yn fethiant, achos i barn am Gristnogaeth yn gyffredinol bydde hynny. Mi fydde nhw'n meddwl am yr eglwys Gatholig efallai. Neu falle hyd yn oed protestaniaid yr eglwys Anglicanaidd efallai. Dyna be fydde'r farn am beth yw Cristnogaeth. Fydde dim syniad ganddyn nhw am beth i ni'n sôn amdano. Mi fydde falle Cristnogaeth yng Nghymru'n gyffredinol, y Capel y Rhath, na chi'n gweld ar hyd y lle y wlad, ac bydden nhw'n dod yma hyd yn oed heddi gweld y mwyafrif llethol o'r seddi'n wag, a falle rhyw farn felly am grefydd fydde ganddyn nhw. Ond petai nhw'n dod ar draws gwir Gristnogaeth, beth yw eich barn chi? Yn aml, pan ni'n edrych ar yr eglwys, fel mae hi ar y funud, mae'n edrych yn wan ond yw hi. Yn allanol felly, does dim llawer yma nag oes mwyafrif o capeli yn ffeindio hi'n anodd. Mwyafrif yn mynd i gau o fewn yr blynyddoedd nesaf yma, os ni'n meddwl am y capeli ni'n gwybod amdano, ac yn sydyn iawn, mae 20 mlynedd i mynd. Falle o'n i'n mynd i ryw gapel 20 mlynedd yn ôl y pregethu yna, a heb fod yna, ers hynny, a pryd hynny oedd y gynulleidfa'n hen iawn. A falle 6 neu 7 yn y gynulleidfa. Nawr dwi'n meddwl, wel, mi fydda'r mwyafrif o'r un wedi marw erbyn hyn. Achos mi roedden nhw'n yn agos at y 90au 100 pryd ni, a ni'n sôn am 20 mlynedd nôl, 5 mlynedd ar 20 yn ôl. Felly bydden nhw'n 110 erbyn hyn, neu 120 erbyn hyn. Felly beth sydd wedi digwydd i'r capel hynny? Does dim syniad o fi. A siwr o fod, ei fod y drysau wedi cael pwy fydde mynychu hynny. Pwy fydde mynychu'r capel hynny bellach. Ac felly chi fy mynd hyn sydd heb wneud proffes eto, bydde fe'n ddiddorol gwybod sut i'ch chi'n edrych ar Gristnogaeth ac ar yr eglwys ac ar Gristnogion yn gyffredinol. Yn enwedig pan ni'n gweld hyd yn oed capel fel hon. A dyw e ddim fel y capeli na lle mae 6 neu 7 a maen nhw yn ei henaint yn mynychu'r cwrdd. Chi'n meddwl, wel, ymhen 5 mlynedd yn sicr fydd y capel na di cael. A beth yw'r pwrpas yr holl beth? Beth yw'r pwrpas? Os oes yna gymaint o leiafrif yn credu bellach, aid eich barn chi yw, does dim pwrpas credu. Pa mae'r byd yn prysur troi cefn ar Dduw. Bron iawn, yr unig atgof fydd yn ein gwlad, fydd yr adeiladau hun dyna. Ni wedi dod i hynny'n dod. I ni bron iawn, i ni'n agos iawn at y cyfnod hynny. Mae'r unig atgof ar ôl yn ein gwlad ni yma yng Nghymru yw yr adeilad y garreg a'r pren. Dyna'r unig atgof fydd yn ein gwlad ni bellach. Ymhen 10 siwr o fod. Ymhen 10 i ni'n sôn. Hyd yn oed ein capel ni. A oes gobaith i'r oedfa yma bara am 10 mlynedd. Pryn gobaith o gwbl.
Fedrai ddim dychmygu fod fan hyn mewn 10 mlynedd, oni bai bydd Duw yn dychwelyd i'n plith ni fydd bobl eisiau dod yma. Fydd rhai o'ch chi'n sicr ddim eisiau bod yma. A bydd llawer wedi symud i ffwrdd ac yn y blaen, ac chi'n meddwl, ble fyddwn ni? Fydd yr ifanc wedi troi, wedi mynd, unau i'r byd neu symud i waith. Le fydd yr oedfa yma ymhen 10 mlynedd? Os fyddwn ni'n para fel ag yr ydym ni fydd yn para. Ond sut i chi'n meddwl? Sut i chi'n edrych ar Gristnogion? Ymhen 10 a fydd yna gapeli yn ein gwlad ni. Llai ddim dychmygu'r peth. Oni bai y bydd na ddiwygiad yn dod. Dyna chi farn ar ein gwlad. Y mae yn edrych yn o ddi arno ni yn dydy. Wel, dwi eisiau chi i feddwl, dwi eisiau chi ateb y cwestiwn yn dawel bach i chi'ch hunan, falle bod chi wedi gwneud sawl gwaith pan i chi'n edrych ar Gristnogion, falle bod chi'n feirniadol ohonyn nhw, ac yn llym arnyn nhw, ac yn meddwl ei bod nhw'n llym. A falle bod gyda chi'r ddarlun yma, chi'n meddwl mae'n beth gwan iawn ydyn nhw. Maen nhw'n mynd i'r capel o sil i sil, chydig o'r pobl sydd yn dod, maen nhw'n canu'r caneuon yma. Falle mae dyna i'ch barn chi, chi'n meddwl, i ba bwrpas? I ba bwrpas? Wel, beth dwi am i chi wneud heddi? Yw i weld beth yw gwir safle'r Cristion. Mae'r penodau blaenorol yn Eseia yn cyfeirio at waredigaeth rhyfeddol yr Iddewon o Babylon. Ond gwelir bod yna fwriad pellach yn yr adnodau, llawnach yw'r broffwydoliaeth na hyd yn oed y waredigaeth o Babylon. Mae yna gyfeiriad at y waredigaeth yn yr arglwydd Iesu Grist, a diwna ddim yn dod fel unrhyw syndod i unrhyw un sydd yn gwybod unrhyw beth am y Beibl, lle mae'r Eseia yn y cwestiwn, mae yn cyfeirio cymaint at yr arglwydd Iesu Grist ac at yr Efengil. Ac felly mae yna rhyw broffwydoliaeth llawnach yn yr adnodau yma am gyflwr yr eglwys a'r hyn sydd i ddod am y waredigaeth, ond fwy na'r waredigaeth o gaethiwed, mae yna waredigaeth llawnach yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac yna mae Eseia yn sôn am yr achos sydd gan y Cristion, y credadyn, i lawenhau. Ac efallai bod chi fan hyn yn meddwl, wel, pam i ni'n llawenhau? Pam fyddech chi eisiau llawenhau? Chi'n edrych ar adnod 13, cenwch, nefoedd a gorfoledda ddeiar, bloeddiwch gani y mynyddoedd, canys yr arglwydd ac ysurodd ei bobl, ac a drigarha wrth ei drieiniaid. Gai roi rhyw fath o herfach fan hyn i'r pobl ifanc yma. Chi sydd yn dod nawr, fydd na gyngherddau nadolig yn dod, ond fydd na yn ystod yr wythnos nesaf. Fydd na gorau yn canu. A'r hyn fyddai'n weddol sicr ohono, petai, a dwi ddim eisiau rhoi unrhyw bwysau ar unrhyw un rhag ofn fyddai'n dod i'ch gweld chi neu beth bynnag, ond un peth sydd yn sicr, i'r rhai sydd heb gwneud proffes, i'r rhai sydd ddim am wneud proffes, yr hyn byddwch chi'n ffeindio i hyn, chi'n dod i'r capel, a fydd y llyfr yn mynd o mas, a mi fydd na ganu, o fydd na sibrwd, fydd na ganu tawel, a fydd dim brwdfrydedd i ganu. Ond yn y cor, mae'r llais, mae'r tenor, mae'r bas, mae'r soprano, mae'r alto yn canu, ac yn bloeddio canu, ac yn llawn bywyd, a mae'r athrawes gerdd yn dweud, mae'ch llais chi mor soniarus, a chi'n dod i'r capel, a mae'r pen mynd lawr. Wel, mi ddoeddwn ni falle rhywbeth tebyg, ond nid dyna'r Cristion. A mae yna rhywbeth yn digwydd. Bloeddio canu. Mae e'n bloeddio canu. Mae'r Cristion yn dod i'r capel, a falle dwi ddim yn gallu canu, a mae'n cael ei wrthod i'r cor yr ysgol neu'r coleg, neu beth bynnag, a does dim siawns efo canu yn y cor yna, mae'n dod i'r oedfa, a does neb yn rhoi rheol am y canu yn yr oedfa, a maen nhw'n cael canu allan o diwn os ych chi moyn, maen nhw'n cael bloeddio canu. Pam? Achos bod yna rhywbeth wedi digwydd iddyn nhw. Ond mae hwnna'n ffordd gallwch chi ddirnad ble chi'n sefyll. Os ych chi'n ffeindio canu yn y gwasanaethau yn fwrn ac yn faich ac yn embaras i chi, a chi ddim eisiau neb eich clywed chi, ac yma'r pen yn mynd lawr, ac yna chi'n sefyll drws nesau i rywun i chi, ac yma nhw'n bloeddio canu. A falle ddim yn neis iawn chwaith, ond mae yna rhyw foli'n digwydd yn eu canu nhw. Wel, maen nhw wedi profi rhywbeth mae Eseia wedi profi. Be dwi am i chi wneud prynhawn yma yw cymharu eich cyflwr chi a chyflwr y Cristion. Ac ar ôl i chi edrych ar y pleserau sydd ganddo chi, sydd mor dda,
Ar ôl i chi edrych ar yr hyn sydd gymaint well, achos chi'n dod i'r oedfa yma, a beth sydd gynno ni gynnig i chi, ond mae gan y byd lawer i gynnig i chi. Ac ar ôl i chi i fesur a phwyso'r holl beth, eich profiadau chi, a'ch pleserau chi, ac efallai bod chi'n fodlon cymharu, mae tymhorol yw eich pleserau chi, achos gall unrhyw beth ddigwydd fydd yn amharu ar eich pleser chi. Ac mae tymhorol, byr iawn yw eich pleserau chi. Os mae yn y byd anfoesol yw fe allai dod a'ch bywyd i ben yn sydyn iawn, fe allai chi bar am hanner canrif, ond fe ddaw i ben, mae yn dymhorol, dyw e ddim yn para, ond gan amla, mae e'n arwain at broblemau diri a thristwch. Ewch chi unrhyw ysgol yn y wlad, ac fe welwch chi ganlyniadau moesau ein gwlad ni, a'r dryswch sydd ar fywydau plant bach. Fe welwch chi y tristwch ar ei gwynebau nhw, lle mae'r ddiod anfoesoldeb chwant wedi dinistrio eu cartrefi nhw. Dyma be mae'r byd yn cynnig. Dyma be mae'ch ffrindiau gorau chi'n cynnig. Yr haen sydd yn partio nawr yn dathlu'r Nadolig, yr haen sydd yn llawn pleser y Nadolig, dyma ble mae'n mynd i arwain, erbyn canol ugeiniau, 30au, y bydd ei bywydau nhw gan amla yn llawn tristwch a llawn dryswch. Gan amla. Fe fydd y ddiod ac anfoesoldeb a chwant a torpriodas, fe fydd yr holl beth wedi peri dryswch di riw bywydau nhw. Dyma beth mae'r byd yn cynnig i chi. Wel, ar ôl i chi bwyso a mesur, yr hyn mae'r byd mor hyfeddol yn gallu cynnig i chi, dwi eisiau chi i edrych ar beth mae'r Cristion yn cael. Yn gyntaf, dwi eisiau chi edrych ar y safle holl gynhwysol sydd i'r Cristion. Yn ail, y safle sydd llawn cadernid, ac yn drydydd, y safle sy'n llawn gobaith. Chi sydd yn edrych ar y Cristion fel rhywun sydd eisiau dangos piti tuag atyn nhw. Dwi eisiau chi edrych ar safle'r Cristion a'i gymharu a'ch safle chi. A'ch safle o ardderchog chi, llawn hwyl chi, bregus, achos fe all pob un o'r pleserau hynny ddod i ben fori, un damwain, un salwch, un celwydd, un beth bynnag yw e, fe all e ddod â holl fywyd i ben. Ond dwi eisiau chi cymharu'ch bywyd llawn pleser chi gyda bywyd diflas y Cristion fel i'ch chi'n alw. A dwi eisiau chi fod yn onest gyda'ch gilydd, gyda'ch hunan. Wel, y safle holl gynhwysol yma, chi'n bod mae yna adegau mywyd y Cristion ond oes na. Lle ni'n credu'r hyn y mae'r byd yn ei ddweud. Mae yna adegau, lle mae'r Cristion, lle adeg gwan, lle mae'r gwawd y byd yn anodd iddo ei dderbyn. Mae ond yw i'r Cristion ambell waith yn safle unig, ac mae hwnna yn fai arno ni bod ni'n gadael i'r teimladau yma i'n llethu ni. Ond mae'n digwydd o dro i dro, mae'n safle unig, ac o fewn eglwysi fel hon, mae'n mynd i fynd yn fwy unig, achos mae pobl yn mynd i digio gyda'r hyn i ni'n ei ddweud a'i wneud, ac felly mae'n mynd yn fwy a fwy unig, ond ei diwe. Dyna capeli ni'n nabod ar hyd a lled o gwlad, yr rai ffyddlon hynny yw. Mae yna rai yn tyfu, ond dydyn nhw ddim yn ffyddlon ar y funud. Ond mae yna rhai sydd yn ffyddlon, maen nhw fel petai nhw'n lleihau yn ei niferoedd. Ac y mae pobl yn troi cem, mae un ar ôl y llall. Un yn dal dig ac yna cyn bo hir arall yn dal dig. Ac yna yn y diwedd beth chi'n meddwl, y mae pobl yn troi cem ar air Duw. Ac y mae'n rhemp ar hyd a lled y gwlad. Dyna yw ein sefyllfa ni. Ac y mae'n unig, ac mae'n anodd, ac y mae'n llawn treolon. Heb sôn am y frwydr gyda fi fy hunan. Mae'r brwydr yn erbyn y byd ar un drwg yn ddigon anodd, ac wedyn mae rhaid i ni frwydro gyda ni'n hunan, a'n personoliaeth ni, a'n gwendid ni, a'n pechod ni, ac mae'n anodd. A tra bod y byd neu capeli eraill yn ymddangos fel bod nhw'n llwyddo, ac bod bywyd yn reit hawdd iddyn nhw, a mae pawb yn hoffi nhw, mae lot o ffrindiau ganddyn nhw, ac mae fel petai bywyd nhw'n dda. A dyma lle ni yn lleihau ac yn lleihau, ac mae yna anhawsterau ar ôl anhawsterau. Falle bod ni'n teimlo tipyn bach fel mae Sean dweud yn adnod 14. Eto dywedodd Seion, yr arglwydd am gwrthododd, am harglwydd am hanghofiodd. Odych chi'n teimlo felly ambell waith? Mae'n gallu edrych felly yn diwe. Oedden edrych nawr fel, a chi sydd ddim yn Gristnogion, yn gallu edrych ar yr eglwys ac ar Gristnogion, ac yn gallu edrych arno ni, mae'n edrych fel bod yr arglwydd i anghofio ni, os oes yna arglwydd.
Os oes yna Dduw, mae e wedi anghofio chi, edrychwch arnoch chi. Mae'r capeli eraill sydd yn llawn bwrlwm, maen nhw'n llwyddo. Maen nhw'n denu'r pobl ifanc, mae cyfarfodydd pobl ifanc nhw'n llawn bwrlwm. Maen nhw'n gwneud lot o bethau hwyl ac maen nhw'n cael gymaint o bethau, does dim cyfyngiadau ar nhw. Ond mae rai chi'n gofio astudiaeth am awr. Mae'n ddiflas ac yna chi'n meddwl mo hwn, dydyn ni ddim eisiau hwn, ac i ni'n meddwl mae'r byd yn edrych arno ni, ydych chi'n edrych felly arno ni. I chi, mae'r arglwydd i'ch anghofio chi, ac i'r Cristion mae'n gallu teimlo felly ambell waith, i ni ydi credu'r byd. Bod Duw wedi anghofio am ei blant, ond mae Duw yn ateb i blant, ac mae'n ateb chi hefyd. Os ych chi'n mentro meddwl bod yr arglwydd wedi anghofio ei blant ffyddlon yna mae adnod 15 yn dod, a anghofia gwraig ei phlentyn sugno, fel nath o styriawr fab ei chroth. Ie, hwya allant anghofio, eto my fi nid anghofiaf di. A yw mam yn gallu anghofio ei phlentyn? Byddech chi yn tybio fod hwnna'n amhosibl. Ar ôl i gario'r plentyn am 9 mis. Mae'n amser hir ond yw e. A'r baban bach yna yn fach ar y cychwyn ac yna'n tyfu'n fwy ac yn fwy. Ac chi'n gweld, mae'n brofiad anhygoel, mae'n wirthiol ond yw e. Ac mae'r plentyn yn tyfu'n fwy ac yn fwy. Ac mae'n cario'r plentyn, mae'n rhan ohoni. Mae'r plentyn yma'n rhan o'r fam. Ac yna'n rhoi genedigaeth ar dioddef yr enedigaeth. Yr poen i meddyliol, am y peth ych chi'n poen yn meddyliol, ac yna'r poen corfforol, ac yna yr enedigaeth. Ac yna'r fam yn dal ar ei phlentyn, ac yn ei breichiau, ac yna'n magu'r plentyn, ac yn poeni am y plentyn wrth i'r plentyn dyfu o fod yn fis oed, i fod yn flwydd oed, yn 2 flwydd oed, 5 mlwydd oed, 15, 20, 5 ar 20, 10 ar 20. Dwi ddim yn stopio nag yw. A mam anghofio ei phlentyn. Ydy e'n bosib? Ar ôl yr holl ofal, a'r holl ddagrau, a'r holl boen, nid yw'r plentyn byth yn mynd allan o'i chalon ac o'i ystyried hi. Yn anodd dychmygu yn diwy. Ond mewn achosion pryn, mae e'n bosib i fam anghofio'i phlentyn. Mae'n digwydd mewn achosion. Mae'n dorcelonus i weld y peth. Achos mae'n rhywbeth sydd y tu hwnt i'n dychymyg ni. Ond gai ddweud, fod yn bosib i rai mewn achosion pryn, nid felly'r arglwydd. Dyna beth mae'r arglwydd yn dweud, eto my fi nid anghofiaf di. Os i ni'n blant i Dduw, chi sydd yn meddwl bod ni'n edrych braidd yn wan. Ac i ni'n gorfod dibynnu ar pethau. A mae'r byd fyna'n llawn pleserau. Gai ddweud wrthych chi hyn, mae ganddo ni Dduw sydd byth yn ein anghofio ni. Nid anghofiaf di byth. Chi sy'n cwestiynu safle'r Cristion, edrychwch, nid yw ein arglwydd ni byth yn ein anghofio. Ac ai ymlaen a dweud sut a pham, nid yw ein anghofio i blant. A dod i'n chwechwele ar gledr fy nwylo. A'r greffau stifuriau sydd ger fy mron bob amser. Dyna pam, os ych chi'n meddwl, sut nad yw'r arglwydd yn anghofio amdana i a chi sydd yn Gristnogion? Chi'n gwybod pam? Mae e wedi argraffu ein henwau ni'n hunan ar ei ddwylo fe. Dyna pam dwi ddim yn anghofio. I ni'n gwybod o lyfr Eseia ei fod drwy gydol yn cyfeirio at yr Iesu, y Meseia. A ni'n gweld ar ddechrau'r benod, adnod 1, gwrandewch arnaf mae'n cyfeirio at y Meseia, gwrandewch arnaf yn ysoedd, ac ystyriwch bobl o bell, yr arglwydd am galwodd o'r groth, o ymysgaroedd fy mam, y gwnaeth goffa am fe enw, gosododd hefyd fy ngenau fel cleddyf llym, yng nghysgod ei law ym cuddiodd, a gwnaeth fi yn saith loiw, cuddiodd fi yn ei gawell seithau, ac a ddywedodd wrthyf fy ngwasi ydw ti, Israel, hwn, mogonedda fynot. Mae'n cyfeirio at y Meseia, a fyddai'n dod i waredu ei bobl. Byddai yn gwneud hyn, mae Eseia yn gwybod trwy gydol llyfr Eseia. Mae'n sôn am yr Iesu, am yr un oedd wedi addo gan Dduw, byddai'n dod i waredu ei bobl. Ac sut mae'n gwneud hyn? Wel, mae'n dweud siwr o fod yn y benod fwyaf enwog yn yr holl ysgrythyr. Eseia 53, adnod 4 i 7. Gwrandewch ar y geiriau yma. Chi wedi clywed i sawl gwaith. Ond dwi eisiau chi wrando ar nhw nawr yng nghyd-destun pam nad yw'r arglwydd yn anghofio ei blant. Diau fe a gymerth ein gwendid ni. Chi'n credu fydda rhywun sy'n gwneud hynny
yn anghofio am ei blant. Diau e fe a gymerdd ein gwendid ni ac a ddig ein doluriau. Eto, ni a'i cyfrifasom ef wedi ei feiddi, ei daro gan Dduw a'i gystuddio, ond e fe a archollwyd am ein camweddau ni. E fe a ddrylliwyd am ein hanwireddau ni, cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef, a thrwy ei gleisiau ef, yr iachawyd ni. Na ni oll a grwydrasom fel defaid, troesom bawb i'w ffordd ei hun, a'r arglwydd a roddes arno ef ein hanwiredd ni gyd. E fe a orthrymwyd, e fe a gystuddiwyd. Ac nid agorau ei enau, fel oen yr arweinydd efo'r lladdfa, ac fel y tai dafad o flaen yr rhai ei cneifiau, felly nid agorau yntau ei enau. Dyna pam nad yw'r arglwydd yn anghofio ei blant. Ceir yr amdeimlad yn y cyfeiriad at argraffu, at adeg bu farw Crist ar y groes. Mae yna rhyw fath o darlun sydd yn dod i'ch pen yn does. Pan chi'n clywed argraffais dy enw, dy berson ar gledr fy nwylo i, mae yna rhywbeth yn ein i feddwl yn does am yr Iesu ar y groes, yno lledeinodd ei ddwylo, yno hoeliwyd ei ddwylo i'r pren. Gellir gweld yr argraffu'n digwydd bron iawn. I ni'n gwybod argraffwyd ymhell cyn seiliad y byd. I ni'n gwybod hynny. I ni'n gwybod argraffwyd ein henwau, argraffwyd popeth amdano ni, ar gledr ei ddwylo ymhell cyn seiliad y byd. Ond yma yna rhywbeth am yr hoelion mi mewn i ddwylo yr Iesu, yn rhoi'r ymdeimlad yma. I ni'n gweld y modd yr argraffwyd, yr hoelion yn crafu i'w ddwylo. Dioddefodd wrth sicrhau datgyddiad 21-27, ac nid a i mewn iddi ddim aflam nac yn gwneithio'r ffeildra, na chelwydd, ond yr rhai sydd wedi ei hysgrifennu yn llyfr bywyd yr oen. Darlun arall llyfr, ond allwch chi feddwl am y llyfr a'r dwylo, a'r cledr i ddwylo fe, mae'r hoelion fel betai. Yr oedd yna broffwydoliaeth fan hyn o'r hyn oedd yn mynd i ddigwydd ar y groes. Fe o hoeliwyd, fe argraffwyd, fe crafwyd eich enwau ar gledr i ddwylo. Nid rhyw ysgrifen dros dro sydd yma, fel lliw ar ddefnydd. Nid fel beth chi'n rhoi rhyw argraffiad ar ddefnydd ac yna chi'n rhoi yn y golch ac mae'n colli. Mae'n colli liw. Nid dyna beth ni'n sôn amdano fan hyn. A mae yna fwy yma na rhywun sydd yn cael awydd. I chi'n gweld yn diwedd, mae'n rhywbeth hyll iawn am gymdeithas heddi sydd yn peintio ei croen ac yn argraffu ar y croen. Ac chi'n gweld pobl nawr, chi'n gweld chwaraewyr rygbi nawr, ac mae rhyw falchder yn does na yn y siap y corff. Ac yna maen nhw'n peintio ei breichiau nhw. Chi'n gweld y Cris yn dod i ben fan hyn, ac yna chi'n gweld y breichiau glas a di yma, peintio'r holl fan fan hyn. A dros y cefn, a dros y blaen fan hyn, hyd yn oed cefn y gyddfa. Mae'r croen wedi mynd, a chi'n gweld yr rhai chi wedi rhoi, maen nhw wedi crafu fan hyn, enw ryw gariad efallai. Ac yna ar ôl 3 mis maen nhw wedi gwahanu. Mae'r cariad yma am byth neu rhywbeth. Caru chi am byth neu rhywbeth. Ac yn ar ôl 3 mis chi wedi gwahanu am y drosodd. Pryn fydd yr rhai sydd gyda enwau, rhyw gariad ar ei braich nhw. Fydd y gyda'r cariad na ymhen blynyddoedd. Ond dyna beth yw cymdeithas ni'n peintio'r cyrff. Dim dyna beth sydd fan hyn. Mae yna rhywbeth llawer gwell na fan hyn. Mae'r argraffu ar gledr ddwylo'r Iesu yn llawer gwell ar argraffu sydd yn digwydd ar strydoedd ein dinasoedd heddiw. Yno argraffwyd, crafwyd enwau ei blant ar ei ddwylo. Rhain bues farw trostynt. Rhain fues i weidi trostynt. Cymeres y gosb yn ei lle ar y groes. Rhain dioddefais gosbedigaeth tragwyddol drostynt. Nid yn unig dioddefodd Iesu'r hoelion yn mynd i'r gledr i ddwylo fe ac yn crafu'r enwau fel betai. Nid yn unig hynny, ond tywalltwyd effer tragwyddol ar yr Iesu ar y groes. Felly nid yn unig i Iesu Grist dioddef ar y ddeiar, ar gwawdio, ar poeri, ar celwydd, ar casineb. Nid yn unig y chwipio, ar taro. Nid yn unig yr hoelio ar coron o ddrain, ond fe dioddefodd digofaint y tad yn cael ei dywallt, cosbedigaeth ei blant arno ef. A mae hyn oll wedi cael ei grafu ar gledr i ddwylo. Ond ych chi'n sylwi, nid yn unig ein henwau ni. Dwi'n mae'n dweud ein henwau ni nag yw. Be mae'n dweud ar greffais di, y cyfan,
ti, yr holl berson. Wele ar gleder fy nwylo, ar greffais, ti dy hunan, dy holl berson. Yno ar gleder ei ddwylo, hyn, mae'n cynnwys o'r holl bersonoliaeth, ein holl bechodau. Mae'n ymwybodol o'r cyfan, popeth amdano ni, ac eto mae'n gweld, mae ddeir y cyfan, fe golchi'r pob staen ymaith. Pechodau'r gorffennol, presennol, dyfodol, mae'n gwybod am ein holl fethiannau, ei holl wendid. Fe rhai sydd nawr yn eiddo iddo, mae'n edrych arno ni, mae'n edrych ar gleder iddo law. Ac mae'n gweld yr holl berson. Does dim un camgymeriad, dim un pechod sydd ddim yn ei olwg e. Mae'r holl berson yno. Hyd yn oed pan mae Cristion yn methu, a pan mae'r Cristion yn syrthio, a pan mae'r Cristion yn ymateb yn anghywir, mae e dal yno ar gleder ei ddwylo. Gwel yno marciau'r hoelion wedi argraffu ar ei ddwylo. Mae'r Cristion yn gwybod bob dydd o'i fywyd, pan yn dechrau'r dydd, yn ansicr o'r hyn sydd yn mynd i ddigwydd yn ystod y dydd, pa bynnag ar gyfwng sydd yn ei wynebu fe yn ystod y dydd, pan daw at yr oriau olaf o'i fywyd ar y ddaear, y munudau olaf, yr anadl olaf. Mae'r Cristion yn gwybod, wele ar gleder fy nwylo ar greffais. Gai ofyn i chi, ydych chi'n gwybod ni? Pan ych chi'n mynd i gysgu, ydych chi'n gwybod bod eich henwau chi, eich holl berson chi ar gleder i ddwylo fe? Pan ych chi'n mynd allan i'r stormydd garw ma'n y car, ac efallai gall unrhyw ddamwain, gall goeden syrthio, gall rhyw frigyn dod allan i ganol y lôn a'ch troi chi fynd i'n ochr. Gall unrhyw beth ddigwydd, gallech chi fo'n cerdded, gall rhyw lechen dod law. Unrhyw beth ddigwydd. Pan chi'n deffro yn y bore, ddim yn teimlo'n dda, chi ddim yn teimlo fel hyn o'r blaen, ac chi'n poeni pa fath o salwch yw hwn, oeddi hwn rhywbeth fwy difrifol. Ydych chi ar sicrwydd hynny, bod ar gleder ei ddwylo mae'ch enw chi, mae'ch holl berson chi, achos allai ddweud ydych chi, yn eich holl fwynhau chi, yn wedi cyfnod yn y dolyg, yn yr holl bartion, yn yr holl bleserau, yn yr holl sgyrsiau, chwarae ar miri yn y lle y gwaith, neu beth bynnag fydd hi, yn yr holl anrhegion, yn yr holl beth yma. Ydych chi'n gallu dweud gyda sicrwydd, wele ar gleder fy nwylo ar greffais? I ti na? Bach enw chi na? Bach person chi na? Mae'r Cristion, bod hi'n edrych braidd yn wan, does dim lot yn mynd i'r capel dim mwy, sim lot yn gwisgo siwt yn mynd i'r capel dim mwy, ni'n edrych braidd yn hen deip, ond yn darllen o'r hen Feibl, yr un gorau sydd, ond yr hen Feibl, sa'n ni di mynd i rhywbeth modern, a'r emynau yma, ni'n edrych mor hen deip, mae yna capeli eraill yn llwyddo ac yn llywyrchu, ac maen nhw'n cael gymaint o hwyl, ond ni fan hyn, ni'n edrych mor wan, mor llipa, ac i ni mor llym yn ôl pob sôn, ac edrychwch arno ni, ac i chi meddwl, mae fy mywyd i lot gwell. O fedrai ofyn i chi, ydych chi'n gallu dweud bod eich henwau chi, bod eich person chi ar gleder ei ddwylo. Chos dyna yw safle'r Cristion. So mynd ymlaen yn gloi safle o gydernid. Chi'n bod, mae'r ferf yn y gorffennol, ar greffais. Mae'r gorffennol yn gallu bod yn ferf arbennig o llawn cysur ond diwe. Dyna chi ferf gorffennol sydd yn hyfryd i'r Cristion. Ar greffais, dyw e ddim yn argraffu nac yn mynd i argraffu. Mae e wedi argraffu. Nid yw e'n aros i weld sut rai ydyn ni, neu fyddwn ni. Dyw e ddim yn neud ni. Doedd e ddim wedi aros i weld, na i edrych i weld os yw'r rhain yn mynd i ddod yn Gristnogion os fydden nhw'n ddigon da. Dyw e ddim i ddod fath. Mae e wedi argraffu cyn seiliad y byd. Mae e'n anhygol. Dyw e ddim yn ddibynnol ar ein crefydd ni, ar ein sel ni, nid yw e'n aros i weld a fyddwn ni'n ymateb i wahoddiadau i gredu. Dyw e ddim yn gwneud hynny. Dyw e ddim yn meddwl nos Wener, na i groesi bysedd, a dyn nhw'n mynd i gredu yn y fi ar yr oedfa bregethu gafon ni nos Wener yn Mor Talbot. Doedd yr arglwydd ddim yn croesi bysedd, yn gobeithio ac yn siomedig ar y diwedd o'r arglwydd yn gwybod. Mae'n gwybod pwy sy'n mynd i gredu. Mae e wedi argraffu ar ei ddwylo ar greffais. Mae e wedi wneud e. Dwi'n mynd i wneud gyda ni. Argraffodd ein henwau cyn seiliad y byd. Ni'n canu fe cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwch ben. Fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un i achub gwael, golledig eog ddyn.
Ond ydyw hyn yn llenwi'r calon y Cristion a sicrwydd ac a llawenydd. Chi'n bod, i'r rhai digred, yr agwedd sydd ganddyn nhw fel arfer yw maen nhw'n dweud, o wel, os felly na i ddim wneud unrhyw beth am y peth. Ac felly, chi wedi camddeall sofraniaeth Duw. Fedrwn ni ddim esbonio fe'n hawdd iawn. Yr unig beth ni'n gallu dweud yw i chi'n amlwg yn ddigred. Achos yr eiliad i chi'n dweud, wel, os nad ydw i wedi dod i gredu, yna yn amlwg nad yw Duw yn mynd i helpu fi gredu, ac felly na i ddim credu a na i gario ymlaen yn y byd. O'n i wedi clywed y canoedd y weithiau. Mae'n safle brawychus i fod yn ddiddweud y fath beth. Ond mae dweud y fath beth yn rhyw agwedd caled iawn. Ond i'r Cristion yma na edrych ar athrawiaethau'r ysgrythur, i ni'n gallu edrych yna fe o'r ochr y Cristion, i o ran yr digred, i ni'n dweud peidiwch i affoeni os ydych chi ar ei ddwylo fe, peidio ceisiwch. Dyna'r cyngor wastad yn yr ysgrythur. Peidiwch a dod ag esgusodion i bechu. Dyna beth i chi'n neud, defnyddio athrawiaeth i esgusodi mynd i'r byd. I chi'n dweud, wel, os nad wedi dod i gredu, falle yn dydw i ddim fod i, felly na i cael ffling nawr. Ac i chi'n defnyddio unrhyw beth fel esgus i bechu. Ond nid ydych chi'n neud hynny, beth ydych chi'n neud yw peri fel ddychryn chi. O, rhaid i fi geisio mwy. Ond i'r Cristion mae'n llawn calondyd, achos i'r Cristion mae'n gwybod, dwi'n mynd i wneud â fi, diolch byth. Argraffodd fy enw cyn seiliad y byd. Dwi'n mynd i wneud â fy ngweithredoedd da, achos os yw e'n rhywbeth i wneud â gweithredoedd da, does dim gobeith ar un ohono ni. Hefyd mae'r ffaith bod e wedi wneud, chi'n gwybod mae nid chi argraffodd eich enw o gredu, o edifyrhau, dim byd, ef argraffodd ein henwau yno'n llwyr. Petai modd i ni chwarae rhan yn hyn, yna bydda ganddo ni le i amau ac i gwestiynu. Gallwn ni fod wedi gwneud rhywbeth yn anghywir, ond pan y mae'r holl alluog yn gwneud yr argraffu, yna mae'n rhoi safle o gadernid i'r Cristion. Mae'r argraffu yn rhoi darlun o waith parhaol, ond yw e. Nid yn unig gosodwyd yno cyn seiliad y byd, ond ceir yr ymdeimlad bod e yno am byth. Ond nid yw'n anwyr, os oes rhywbeth wedi cael ei argraffu ar gledr i ddwylo fe, mae'n arwydd fod yna am byth. Wedi grafu mewn yn barhaol, unwaith yn blentyn i Dduw, yna'n blentyn am dragwyddoldeb. Felly pa mae'r Cristion yn teimlo'n isel ac yn teimlo, mae'r capel yn wag, sy'n llawer o bobl yn dod i sefyll gyda ni. Yn teimlo'n unig, i ni'n mynd i'r gwaith ac i'ch meddwl does neb yn gweld yr un pethau ni, ac mae'n anodd, a ni'n teimlo'n isel pa mae Satan yn sibrwd am heion i ni. Mae'r Cristion yn gallu codi olygon ac edrych ar gledr ddwylo'r arglwydd, ac mae'n gweld yr argraffiad yno. Mae e dal yno, hyd yn oed ar ôl i'r Cristion amau. Mae'n adnodau'n Rhufeiniad 8. Meddyliwch chi am hyn. Dyma chi gadernid. Dyma chi gadernid safle'r Cristion. Bod yr argraffiad wedi grafu mewn i'w gledr ddwylo'r arglwydd, ac mae yna am byth. Gwrandewch ar y geiriau yma, Rhufeiniad 8:33. Pwy a ri ddim yn erbyn etholedigion Duw? Duw yw'r hwn sydd yn cyfiawnhau. Pwy yw'r hwn sydd yn damnio? Crist yw'r hwn a fi farw. Yn hytrach o'r hwn a gyfodwyd hefyd. Yr hwn hefyd sydd ar ddeheulaw Duw. Yr hwn hefyd sydd yn erfyn trosom ni. Pwy a'n gwahana ni oddi o'r gariad Crist? Pan ni'n teimlo'n isel, pwy sydd yn ein gwahanu ni o gariad Crist? Ai gorthrymder, neu neu ymlyd, neu newyn, neu noethni, neu yn bydrwydd, neu gleddyf. Mae'r pethau yna i gyd yn mynd i tynnu'ch pleserau chi ffwrdd. Betawn ni'n restru reina to, meddwl am hwyl gyda ffrindiau. Beth bynnag yw'r hwyl. Pwy a'n gwahana ni oddi wrth ein hwyl gyda'n ffrindiau ni? Ai gorthrymder, sicr. Neith hwnna sbwylo'ch ffrindiau chi a'ch hwyl chi.
ymlyd, newyn, noethni, yn bydrwydd, cleddyf, mae'r cyfan yn mynd i tynnu'ch pleserau chi ffwrdd, ond nid felly'r Cristion. Megis y mae'n ysgrifenedig, dy fwy'n di ydys yn ein lladd ni ar hyd y dydd, cyfrifwyd ni fel defaid i'r lladdfa, eithir yn y pethau hyn oll, yr ydym ni yn fwy na choncwerwyr trwy'r hwn a'n carodd ni, canys y mae'n ddiogel gennyf. Mae fy enw ar gledr i ddwylo. Mae fy mherson ar gledr i ddwylo. Canys y mae'n ddiogel gennyf na all nac angau, nac einioes, nac angylion, na thywysogaethau, na meddiannau, na phethau presennol, na phethau i ddyfod, nac uchder, na dymder, nac un creadur arall ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw, yr hwn sydd yn Crist Iesu'n harglwydd. Neu gallech chi roi'r rhestr yna, gall dim un o'r rhain cael gwared ar ein hargraffiad ni oddi ar gledr i ddwylo. Unwaith mae di argraffu ar ei ddwylo, y mae yno am byth. Dyna i chi gydernid. Y mae'r Cristion yn gwybod ei fod wastad o flaen golwg yr arglwydd. Nid yw byth yn ei anghofio. Chi'n gwybod, mae yno, os yw ar eich dwylo chi, mae yna yn dydi, chi'n gweld y trwy amser. Does dim ffoed yna'r darlun, mae ar eich dwylo chi, mae yna. Nid yw byth yn anghofio bob eiliad o bob dydd, pob sefyllfa ni yn ei wynebu, y mae'r hyn oll sydd wedi digwydd ac a fydd yn digwydd. Mae yno o flaen llygaid yr arglwydd ar gledr i ddwylo. Amhosibl yw iddo anghofio unrhyw un sydd ar gledr i ddwylo. Dyw e ddim yn gallu anghofio. I ni yno yn ei galon yn wastadol. A ydych chi yn gallu honi'r fath safle o gydernid? Dwi ddim yn credu. Dwi ddim yn credu. Sa'i gallu dychmygu unrhyw un yn y byd sydd yn gallu honni y fath gadernid. Sdim sicrwydd ganddyn nhw o unrhyw ddiwrnod, ond mae gan y Cristion y sicrwydd pa beth bynnag a ddaw, y mae fy enw ar gledr i ddwylo. Mae fy holl fywyd, mae fy holl amgylchiadau, mae holl bryderol, mae yna ar ei ddwylo, mae'n gweld, mae'n ymwybodol ohonau, mae yna, mae'r Iesu di marw drostai, mae di cymryd fy nghosb yn fy llefi, mae di gweidi drostai, mae di dioddef drostai, mae di dioddef di gofain Duw drostai, mae wedi fy newis i cymhell cyn seiliad y byd. Sut fedrith ei anghofio i blant e? Ond nid yw eich safle chi yn llawn perygl, mae'n simsan. Simsan yw eich safle chi ar y gore. Simsan yw eich safle chi ar y gore. Croesi bysedd yw lefel eich gobeithio'n chi. Ond does dim unrhyw sail eich gobaith, ond nid felly'r Cristion. Mae safle'r Cristion falle i chi'n edrych arno ni nawr ac yn gweld ni'n wan. Ac yn gweld ni'n unig efallai. Ac i blant efallai yn gweld ni'n wrth i chi dyfu fyny, chi'n meddwl, wel, ydw i eisiau cael pobl yn troi cefn arna i hefyd, ydw i eisiau gweld y byd yn chwerthin am fy mhenni achos bod fi ddim yn neud peth ar y sil, ydw i eisiau nhw chwerthin am fy mhenni gan fy mod i ddim yn ymuno yn y pethau maen nhw'n wneud, ydw i eisiau cael yr unigrwydd o fewn y capel, chi'n meddwl capel, capeli, mae'n unig bellach yn diwedd. Chi'n edrych yn ni, ond gai ddweud oeddech chi, does dim lle gwell, hyd yn oed bod ni'n byw mewn cyfnod anodd fel hon. Mae'n dwylo, mae'n henwau ar ei ddwylo fe, ar gledr i ddwylo fe. Dwi byth yn anghofio ni. Beth bynnag a ddaw, beth bynnag y treialon, beth bynnag yr unigrwydd, mae'n person ni ar gledr i ddwylo. Wel, i orffen ac yn fyr, safle llawn gobeith i'r Cristion yn sicr, ond dyw e'n llawn gobeith. Mae ei obaith yn obaith pendant sicr, mae'n mwynhau yn barod y bendithion o fod ar gledr dwylo'r arglwydd. Mae'n gwybod nawr fod ei gyfran yn y nefoedd. Fe ddaw dydd pan y bydd ffydd yn troi yn olwg. Mae'n gwybod bod ganddo heddwch a Duw. Mae'n cael cymdeithas a'i arglwydd. Bob dydd o'i fywyd, mae'n gallu troi at yr ysgrythyr, mae'n gallu galw ato mewn gweddi, mae'n cael cymdeithas ar sain, mae'n cael ei fwydro trwy pregethiad gair Duw. Mae'r bendithion yn ddirier bod yr allanol falle'n anodd ac yn unig mae'r bendithion mewnol yn rhoi mawr ambell. Rhaid ni'n cael bendithion allanol hefyd, ond nid reina yw'r pethau pwysig tymhorol yw reina, ond mae'r bendithion yr enaid llawer mwy, ac felly mae gan y Cristion y gobaith sicr yma. Ond hefyd mae'n rhoi gobeith i ni wrth i ni feddwl am yr rhai sydd yn agos i ni, aelodau o'n teuluoedd ein cyfeillion efallai. Ond nid yw yn llenwi ni a gobaith.
Chi sydd yn blant I Dduw, ni'n gallu cofio nôl yn dydyn ni. Ond nid yw hwn yn wir, roedd yna amser pan nad oedden ni yn blant I Dduw. Bod ein henwau ni a'n person ni ar gledr I ddwylo, doedden ni ddim wedi dod I brofiad eto. Doedden ni ddim wedi gwneud proffes, ddim wedi cael ein haeleni, doedden ni ddim wedi dod I ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist, felly roedden ni gynt yn y byd. Roedd yna amser pan yr oedden ni yn troi cefn ar yr arglwydd. Nid oedden ni am glywed hyd yn oed efallai, bod yna'n wir am rai. Doedden ni ddim eisiau clywed yr efengil, ond yna fe ddaeth cyffyrddiad o'r nef ar eich calon, a'ch dwy'n chi ato ef at yr Iesu. I rai. Llundain ychydig bach yn ôl. Wedi cael ei fagu ar aelwyd Gristnogol, dduwiol, ac wedi mynd i'r byd. Ac yna yn ei 40au, fe ddaeth ar gyhoeddiad o bechod drosto fe. Ac nawr mae'n rhodio'n ffyddlon. Efallai bod chi wedi crwydro'n bell i'r byd am sawl blwyddyn, ond yr hyn I ni'n dysgu fan hyn trwy gydol y crwydro. Roedd eich wedi eich argraffu ar ei ddwylo pryd hynny. Mae'n anhygoel yn diwedd. Os yw ein henwau wedi argraffu ar gledr ei ddwylo cyn seiliad y byd. Mae hwnna'n golygu pan ganwyd ni, pan yr oedden ni yn gwrthryfela, pan yn mynd yn bellach ac yn caledu yr oedden ni ar gledr ei ddwylo pryd hynny. Mae'n anhygoel I feddwl. I ni'n gweld rhyfeddod ei ragluniaethau yn arwain eich ein llwybrau ni yn gor uwch lywodraethu dros bob sefyllfa, yn gor uwch lywodraethu ar eich pechod. Fe ddefnyddiodd hynny hyd yn oed, nad yn awdur pechod, fe nath e gor uwch lywodraethu ar hyn hefyd. Oes yna rai yma sydd efallai'n bell o bethau Duw. Be sydd yn hyfryd yw hyn. Os ydynt wedi hargraffu ar ei ddwylo, yna fe ddaw dydd pan fyddant yn dod at y groes. Falle nid tra bod ni'n fyw. Falle byddwn ni wedi hen fynd. Ond os ydyn nhw ar yn llifo pryd ni. Fe fydd y dagren llifo ar ran ei pechod, ond hefyd am y ffaith nad oedd ei hanwylyd yn gwybod bod nhw wedi dod o'r diwedd. Fe fydd hwnna'n wir, fydd. Fydd rai o'ch chi ni'n gweddio, os na ddowch chi nawr y dowch chi. Mae yna bosibilrwydd mawr yn does na. I chi wedi caledu, falle ddowch chi byth, ac yna tragwyddoldeb heb Grist fydd hi. Ond fe fydd y dagren llifo hyd yn oed yn ddwysach i'r rhai o aelodydd Cristnogol, achos efallai bydd eu rhieni a'i neiniau teidio wedi hen fynd, ac bydden nhw ddim yn gwybod, ac bydden nhw'n gwybod yn y nefoedd, ond o ran chi fan hyn, fe fydd na edifeirwch efallai. Dyna'n gobeith ni. Ond bydd y dagrech bod wedi dod ar ôl iddyn nhw fynd. Ond chybod, mae'r gobeith dal gyda'r Cristion. Os yw eu henwau ar gledr ei ddwylo, yna dod y gwnaant. Fe ddont at y man y crafwyd eu henwau ar ei law. Byddwch yn dod at y groes. Byddwch chi'n dod at y man, byddwch chi'n gweld ôl y dwyfol ysgrifbyn yn crafu ag inc coch gwaed yr Iesu eich enwau ar ei ddwylo. Byddwch? Fe fyddwch chi yn dod. Fe fydd ei ragluniaethau yn trefnu byddwch chi'n dod. Fe fydd y daith wedi threfnu ymhell cyn seiliad y byd. Fe fydd ffordd wedi gynllunio. Fe ddaw a digwyddiadau ar eich traws chi. Falle bod rhai wedi digwydd. Mae rhai wedi digwydd yn barod. Fe fydd na bethau'n digwydd yn eich bywyd chi fydd yn arwain ac yn troi llwybr eich bywyd chi tuag ato. I bob ymddangosiad, mae'n ymddangos fel eich bod chi'n mynd yn bellach ac yn bellach I ffwrdd. Ond beth yw e? Cynllun Duw, efallai draw fyna rhywle, fe fyddwch chi'n clywed yr efengil. Ac y byddwch chi'n troi at yr Iesu. Fe ddaw y bobl i'ch bywyd efallai. Cyd-digwyddiad, falle byddwch chi'n ei ddweud, ond y rhagluniaethau Duw yn trefnu fod na Gristnogion yn dod.
Mae gair Duw yn dweud fod ei ragluniaethau'n trefnu hyn, pob salwch, pob damwain, pob cyfarfyddiad, pob llyfr a ddarllenir, pob siomedigaeth, pob ofn, pob pigiad cydwybod, fe fydd yn defnyddio'r cyfan a gwelu'r ragluniaethau Duw yn y cyfan. Y cyfan mwyn i chi ddod at y groes a gweld eich bod wedi eich argraffu ar ei ddwylo. Y pryder mawr sydd gan rai ohonoch chi yma yw hyn. A yw wedi eich argraffu chi ar ei ddwylo. Dyna'r broblem. Chos os nad ydych chi wedi dod eisoes, yna'r hyn allwn ni ddweud yw hyn. Wel, falle ddowch chi byth. A'r unig ffordd allwn ni ddweud os yw'ch enwau chi wedi argraffu, os ydowch chi. Peidiwch â ceisio esbonio'r peth. Peidiwch â chwilio am esgusodion i droi cefn. Mae'n fater o bryder mawr os na fedrwch chi ddweud fod eich person chi, eich enw chi wedi argraffu ar ei ddwylo ef. Ffŵl sydd yn troi ffwrdd gan na all wneud dim byd. Yr hyn sydd i'w wneud yw dod ato. Chi'n gwybod, os oes awydd, os ydych chi'n dymuno, falle bod na rai yn dweud, o na fydde fy enw i ar gledr ei ddwylo. Wel, y peth hyfryd yw hyn. Ni fyddech chi yn dymuno'r peth, ond ni bai'r arglwydd roi'r dymuniad i chi. Ac felly, beth sydd angen i chi wneud yw ei geisio fe. Os oes gwir dyheuad bod eich enwau yno maint, mae e wedi rhoi yno'n barod i chi y dymuniad i brofi o hyn ac i fwynhau o'r ffaith bod eich enwau wedi grafu ar gledr i ddwylo. Dewch ato. Achos dyw e ddim yn bosib iddo eich gwrthod chi. Os bu Iesu Grist farw, os bu weidi drosoch chi, os iddo fe gymryd ymhlith y digofaint dioddefodd ef, os oes na gyfran o'r dioddef hynny yn ddioddef dros eich pechod chi, yna does dim posib i'r Iesu eich gwrthod chi. Achos mae e wedi dioddef eich cosbedigaeth tragwyddol chi. Ac felly dwi ddim yn bosib y daw unrhyw un yn llwythog dan bwysau euogrwydd pechod. Dyw e ddim yn bosib iddyn nhw ddod a cael eu gwrthod, gan bod yr Iesu wedi dioddef cymaint. Mae'r argraffiad wedi digwydd, mae'r crafiad wedi digwydd, mae e yno'n barod. Felly mae'r rhaid i chi ddod a phrofi o'r peth. Wele, ar gledr fy nwylo yth argreffais. Ydych chi yno? Oeddi'r bendithion o fod yno yn eiddo i chi? Neu ydych chi yn defnyddio'r darlun yma fel esgus arall i ddweud, wel, ffwrdd â fi yn bellach i'r byd. Wel, mae'n safle beryglus iawn. Mae'n frawychus iawn i feddwl am rai sydd ar fath feddylfryd. Yn defnyddio athrawiaethau mwyaf rhyfeddol yr ysgrythur i gyfiawnhau mynd yn bellach i'r byd. Wel, fe ddaw fwy o farn ar heini. Fe fydd na farn pellach ar heini. Yn gwneud eich athrawiaeth ffals chi o wirioneddau rhyfeddol yr ysgrythur, ond i'r Cristion. Dyna i chi safle, bod yn edrych yn unig nawr, a mae'n anodd ar y degau. Ond does dim safle gwell i fod nag oes. Ymhell cyn seiliad y byd ac ymhell hyd dragwyddoldeb. Yno mae'n henwau, yno mae'n person wele ar gledr fy nwylo, yth ar greffais. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, i ni yn diolch i ti am y gwirioneddau yma, bod ein henwau ein holl berson wedi'n hargraffu ar gledr ddwylo'r arglwydd. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio, y bydd na ryw rai yn dod i'r sicrwydd ei bod nhw yno hefyd, ac yn cael mwynhau holl fendithion yr efengil. Te'r gweithio ni'n plith, clod i'th enw. Ni'n gofyn yn ôl trwy enw ac eidiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen i gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 298 ac hefyd 299. O'r nef mi glywais newydd fe'n cododd ar fy nhraed. 298 a 299.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.